Halo sahabat, kali ini kita ngobrol soal sound effect. Jadi sound effect itu ternyata punya impact yang cukup kuat, punya pengaruh yang cukup kuat, bisa mempengaruhi emosi penonton kita, bisa mempengaruhi mood penonton kita. Jadi kita lihat ya, contoh-contoh dari video kemudian dikasih timpalan sound effect. Apa yang kita rasakan? Oke, jadi kita beri contoh beberapa video ya. Dalam case ini saya coba ambil statement Pak Mahfud ya. Banyak kita temukan di Twitter maupun di IG dan Facebook. Kemudian ada sound effect-nya. Kita lihat ya. Saya ingin katakan supaya masyarakat paham ya. Pelanggaran HAM itu dan pelanggaran HAM itu berbeda. Pelanggaran HAM dan pelanggaran HAM itu berbeda. Nah, itu dan pelanggaran HAM itu berbeda. Pelanggaran HAM dan pelanggaran HAM itu berbeda. Itu dan pelanggaran HAM itu berbeda. Pelanggaran HAM dan pelanggaran HAM itu berbeda. Itu berbeda. Pelanggaran HAM dan pelanggaran HAM itu berbeda. Finish him. Finish him. Itu berbeda. Pelanggaran HAM dan pelanggaran HAM itu berbeda. Itu berbeda. Pelanggaran HAM dan pelanggaran HAM itu berbeda. Jadi banyak setelah diberi sound effect, pengertian terhadap statement seseorang itu bisa berbeda ya. Bisa bercanda, bisa melecehkan, bisa applause. Itu berbeda. Pelanggaran HAM dan pelanggaran HAM itu berbeda. Itu berbeda. Pelanggaran HAM dan pelanggaran HAM itu berbeda. Jadi jelas bahwa sound effect punya pengaruh yang sangat kuat terhadap video-video Anda, teman-teman. Jadi mulai sekarang manfaatkan. Jadi sound effect itu bisa menguatkan pesan, karena manusia itu memang ada visual, ada auditori. Apalagi kau bela-bela, asik-asik. Gebrak meja ya. Diiringi Titanic. Fals tadi. Dianggap suaranya fals ya. Gebrak meja memprotes. Ante asik. Serulingnya ternyata fals. Jadi teman-teman, video-video Anda supaya lebih kuat lagi tambahin sound effect. Ya di titik-titik tertentu, entah itu berupa humor, entah itu berupa drama, entah itu berupa sindiran, entah itu berupa mungkin seru-seruan ya, bom, gebrak meja, pecah gelas. Jadi nanti saya kasih link download untuk beberapa sound effect yang teman-teman bisa pakai. Kita ambil contoh lagi. Ini dari Kemekel ya, karena humor. Jadi banyak sound effect yang lucu. Jangkrik. Kelompok.
lemparan kelapa, bunyi kena pada saat dia jalan, proses, itu banyak sound effect yang memberikan sensasi yang berbeda ya teman-teman. Nah ini contoh mak lampir. Ketika orang berantem itu nggak ada sound effectnya, nggak ada suaranya, nggak seru. Jadi pukulan itu plus suara buk, itu akan menguatkan. Apalagi suara mak lampir yang khas gitu ya. Ya, turut berduka cita pada Ibu Farida Fasya yang baru saja meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, jadi gerakan, hempasan ditambahin efek akan memiliki kekuatan yang lebih ya, double power. Begitu juga kalau horor. Ambient musiknya adalah yang mencekam gitu ya. Jadi suasana yang ingin dibangun mencekam ya, cari musik yang mencekam. Supaya ada suasana yang lebih menakutkan ya, lebih seram gitu. Kalau suasananya gembira nggak cocok. Jadi sound effect itu sound yang memberi efek. Nah misalnya kalau dalam film ini berantem, itu bunyi-bunyian pukulan, tendangan, hempasan, lemparan baju itu akan menguatkan video Anda. They kind of tight too. That shit don't mean nothing around here though, player. You got to the count of 5. You hear this motherfucker? Mantap, jadi lebih strong. Tendangannya jadi lebih kuat ketika ditambahin bunyi tendangan. Pukulannya lebih kuat ketika ditambahin pukulan ya. Jadi teman-teman kalau melakukan gerakan sesuatu yang bisa ditambahin suara, tambahkan suara, maka itu akan menguatkan pesan. Jadi mulai sekarang memang tidak boleh malas ya. Jadi silahkan nanti download di link di bawah koleksi sound effect yang bisa Anda gunakan. Ada bunyi bel tuh, berarti teman-teman hit the bell, subscribe ya, ngingetin. Jangan lupa subscribe dan hit the bell. Jadi sound effect bisa menambahkan kesan-kesan dan pesan-pesan yang lebih kuat. Silahkan video Anda tambahin lagi efek-efek yang lebih. Sebenarnya saya mau bahas lebih panjang nih, tapi kok ada perasaan nggak enak ya. Saya selesaikan saja dulu sekarang nih. Jadi yang penting teman-teman mulailah menggunakan sound effect untuk video-video Anda, supaya video-video Anda itu memiliki emosi, memiliki ambience, suasana, aura yang sesuai Anda inginkan. Ketika humor, sound effect-nya yang humor. Ketika horor, sound effect-nya juga harus horor ya, yang lebih mencekam. Siapa matiin lampu? Teman-teman, sepertinya saya tidak bisa lama-lama ya rekamannya, karena ini sudah malam rekamannya, dan sepertinya sesuatu ya. Jadi saya pamit dulu. Jangan lupa, pesan saya adalah untuk menggunakan sound effect lebih rajin lagi, cari yang tepat supaya pesan yang ingin Anda sampaikan itu bisa sampai. Oke teman-teman, terima kasih. Sampai jumpa. Sakraya.